Voilà, alors, bien Guillaume, Ouais, plutôt bien, je vous ai cumulé. Tom, voilà, on a fait un petit feu. Ça va? Oh Tristan, vas-y, mets-toi devant parce qu'on te voit pas. Voilà, mes couilles, on te voit pas non plus. Salut, c'est Yann. J'ai juste gerbé pas longtemps, mais c'est pas grave. Moi qui fais un petit peu le Eh, pareil, putain, pareil. Voilà, Ouais. on a fait un petit feu de camp sur la plage de la Hume. Enfin, un petit, n'empêche, il tient bien, n'empêche, hein. Ouais. Ah non. Tu vas aller chercher du bois là? Ouais, venez tous. Après, là, reste un peu. Ouais, Guillaume, non, mais venez. Salut. Vas-y, vas-y Thomas. Eh, mets-toi près du feu. Thomas, Barbeau et Thomas, deux. Coupe-le le bois. Celui-là il est bientôt mort. Attends, je vais le jeter. attends. Je vais en faire un autre. Non mais coupez-le le bois, parce que là il y aura plein de petits morceaux. Non, c'est pour bouger le feu en fait que je le bouge. Ta gueule.